Kuri Alamisi kainda manga nyoni ni twatumire safari imwe kwa imwe kwerekera thoko nene ya Miruiri. Aja, giutati na wirigiro bwetu ni marigu ja makai, aguri na endia ba kai, gitumi njira itigwitirika ni mbura inene iria itemete ntame nteere iji. Barabara ta nau tukuuma. Turita tukagira guntu barabara itathithue. Riu gwatuika kinya kuumira thaa ii, kwi marigu jataumira. Jaria jakeja narua jaria ja njirene. Kwou ta naa gwitagwa Giumpu, ba narua batiendia marigu. Bikibiki itiuma nau, ta nandi wina ngari eku tiiji. Iti na ngugi, no ugurire mbeca iria nyingi. Utiona kugira marigu ta nau wona mbeca. Ugatara ta riu uni igoro kuratindire kuura. Ndona ndagura marigu nau Giumpu, jationa kuumira. Riu ndagurire turigu ta tura ndagurire turigu mbuga tutano, ndaume akui na ra, na jatikwoneka. Nontu ramini no antu bonthe bagwita kugu, biashara kugura. Nyuma ya kagiita gakai, ti mwana, ti muntu umukuru, na gituro, na mugongo, na bikibiki, na ngari, bonthe bakirigira kugwata baita ya thithino yao. Indi kanyene ka baita ni ururu, ni asara, ni murimi kumeneria broker. Rigu inya ciringi 100, na ugakunjithia uria bwega, na waria ukurikunja bwega ugacokithirua rio kana ukarakunenkerwa mbeca. Jamaingi tukagurirwa marigu, twagurirwa marigu muntu agakua karisiti. Indi riria akua karisiti, ageeta, rimwe ageeta buru, agakara mono, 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 ugakara na karisiti mwanka kiogoro. Tugacoka, ta riu ugu batwira indi ya thaa ii gukuura marigu jatina mbia, bagatuinyiria, bagatugurira marigu uthuku, na bagatwira, riu tukainyirika garage onthe tu na tweta mugundene tu, tutikumba kubainyiria, nontu ni antu betu, na tutikwenda kubathukia. Broker kumeneria thoko nene. Wengine tunanunua bei kali kama hivi kunanyesha. Ukienda kuuza pale soko ikue naye ni mbaya. Hiyo ni hasara yote. Si rahisi sana. Isipokuwa tunapata, tupatane mandizi ni mingi kule. Unaona kama leo kunanyesha? Wenye watanunua kesho, kesho kutwa soko zao zikuwe hazina mandizi mingi. Tupatane mimi nifinyike sababu nilinunua na mvua, nilinunua soko yetu haikuwa na mandizi. Ukute hapo ndipo tunapata hasara. Bonthe bakameneria thirikari na kanju. Ibanda ta bii babati utwakira. Nontu ta thaa ii nukwona thaa ii muguri akeja, gakethwa akiurairwa au. Ibatwakire ibanda, tumbe kwithwa tutikuurirwa. Nontu mbeca itukugitwa i county council. Nontu county council ona ndi, gagutakia. Barija o riu baturirie mbeca, ibanda ta bii bitiaki bwega. Kwou ibatwakire ibanda muguri eja ta riu agatuika atikuuri. Nontu ta riu kethwa ta nau twikite ga kuthithitue ethirwa agituguraira. Kwou ibatwakire ibanda biria twendairie marigu, batwikire moromu. Na ni ati jaja ni jaete mathina ja thina. Nontu aba ndati ndimite marigu, ntionaa mbeca ni. Gwatuika rimwe irigu ta rigwe mbijite irigu ngurite 200 nkagurirwa 100 i biashara iriku ntindite gutema? Kiuria kia mbere ni ri, ni eku ongwa mbura yanjiririe kuurira murimi wa marigu? Twina iwanda kenda i Meru County, na bionthe itabithiri, itigere gintu kinini mono mono. Na facilitation iria twenda ni batunenkera working environment, nikenda twambire gutumira iwanda bibi ibaiji birio, na kinya weighing machines ciejire ciaretwe igita ria Shoma. Au kabere ndene ya kaunti ya Meru itaijikene na urimi bwa marigu, indi nyuma ya kaua kwaga marei, arimi babaingi bagwatanire bakirigira gukinyira ukia mbureki, ta uria tukumenyithua ni mukuru Gideon. Igita riu kaua gatari na gitumi nontu uti mbeca kaunaga, kuu arimi bari frustrated to an extent that ibetite kinya kurima bwa gaiti kenda boona mbeca. Ndikwira twagwatana na aturi, nthaka na akuru na ekuru, nikenda tukambira kwanda marigu, niuntu no utiumba kwanda irigu uri wenka utetheka. Mwankira nandi kaunti ya Meru nigwikumiria urimi bwa marigu tani 127,575, iria ni nkuruki ya ciringi mbirioni 19 o mwaka. Kuri na iwanda bia kwonjorithia marigu nkuruki ya 10 kaunti ya Meru bia mamirioni ja mbeca, indi nuntu wa kuguna murimi, ibiekirwe rubunguro na gutigira murimi mathinene ja thina. Kenda kumenya nkuruki iguru ria iwanda bibi, gwatanira na uni Ntinyari wa Kinyua ntuku ya ruju kiri Nteto cia Weru, nkureterete gicunci kia biiri kia ripoti ya mwanya ya mathina ja thina.